ព្រះមហាក្សត្រសូមថ្វាយបង្គំព្រះរាជគុណលីគុណខេត្រព្រះទេពសត្ថាបាលីសៀនសុខព្រះរាជាចត្វាមិញជាព្រះសត្ថាបាលីមានគុណខេត្រកំពង់ធំថ្វាយបង្គំព្រះរាជគុណក៏ព្រះអង្គឯកឧត្តមលោកជំទាវប្រធានក្រុមប្រឹក្សាខេត្តអភិបាលគណៈអភិបាលខេត្តឯកឧត្តម លោកជំទាវសមាជិកាព្រឹទ្ធសភាប្រសិទ្ធិឯកឧត្តមថ្នាក់ដឹកនាំក្រុមប្រឹក្សាខេត្តឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីដែលមានវត្តមានមានព្រឹកនេះសូមជម្រាបសួរបងប្អូនពុកម៉ែមួយៗទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានអញ្ញាតឲ្យខ្ញុំសូមពំនាំនៃការសាកសួរសុខទុក្ខនឹករលឹក ពីសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីប្រជុំហ៊ុនសែននិងសម្ដេចគតិប្រពន្ធរបស់លោកហ៊ុនសែនផ្ញើជូនដល់បងប្អូនពុកម៉ែកូនៗក្មួយៗទាំងអស់សូមដែលមានរស់នៅទឹកដីខេត្តកំពង់ធំយើងនេះនិងថ្ងៃនេះដែលរស់នៅស្រុកពីរនៅស្រុកកំពង់ស្វាយនិងស្រុកសន្ទុកដែលបានជួបជុំគ្នាដើម្បីធ្វើពិធី ក្រុងពេលីសំសានសំស្ពានដែលជាអំណោយដល់ថ្ងៃខ្លារបស់សម្ដេចនាយកជោគសែននិងសម្ដេចប្រទេសជ្រុតបណ្ឌិតបុរីហ៊ុនសែនជាការពិតណាស់អ្វីដែលយើងមានថ្ងៃនេះគឺដោយសារប្រទេសជាតិយើងមានសុខសន្តិភាពប្រសិនបើគ្មានសុខសន្តិភាពទេយើងមានឱកាសបានជួបគ្នានិងបានរួមគ្នារត់ទាំង វិស័យរាជរដ្ឋាភិបាលសាធារណៈក៏ដូចជាវិស័យឯកជនដែលមានសប្បុរសជនដែលច្រើនគាំទ្ររាជរដ្ឋាភិបាលនិងចូលរួមគ្រប់កិច្ចការទាំងអស់នេះហើយគឺតម្លៃនៃសន្តិភាពខ្ញុំសូមឯកភាពនៅមតិរបស់ឯកឧត្តមហ៊ុនរតនៈដែលតំណាងរដ្ឋបាលខេត្តបានលើកអំពីសមិទ្ធផលការងារនយោបាយការងារសង្គម การเงียบกึศกุศลจักรวาสร้างจุนไปเชื่อปรนพรมลูกได้ก็กระดาวไปเลยจุบริงการเงียบอภิวัตเลือกใครกระพงทมยืนเข้มมันรำลึกลางวิ่งเตะดาวิธายืนใครนี้คือยืนดังเฟอร์กิดบุยสมอนุญาตพิมจักรตักมจักรใดลำไปเฟอร์ปิธีกรองปลีตามตมเยี่ยมตมล้อปีนี้เชียดยืนมุ่นยืนเฟอร์ไว้มุ้ยยืนก็เตรงแต่สมอนุญาต ตามพิธีแบบศาสนาคือพิธีกรองเปลี่ยนนี้เองจังไห้ปานจะยืนเมียนพิธีกรองเปลี่ยนนี้ตามโบราณโบราณของยืนนำไปจีบการสัมปันดังก้นดังแรกพิสุกาได้ลูกบานเมียนมหัศจรรย์ช่วยก่อสร้างครุปประสาทครุปประสาทจังไห้ปานจะแจ้งแต่เมียนก็ต่อต่อเทียบตัวไปจีสร้าง เอ๊ะลมนั้นเปรียบเทียบกับยืมเติมทวีปีกรองเปรีได้นี่จะขยมประกาศนาเนียนขยมกับสมจุ่มเรียบจูนทัดไงนี่คือจะใครมวยตลอดวิสัยวิสาลได้ไอ้ลำคนเฮงตีปรึกษาสำหรับได้โจนิยรัตน์ไตรลูกบาลนิพนธ์บัตรจุ่มเรียนมวยได้เรียนอัตนาใครอัตต์ลับใบกาใครเมียชลำชลือไตรสักพุทธศักราช ปีพวกไตรสัตย์ปีความตรามร้อยหกสิบครั้งคริสต์ศักราชไทยตรังดังไทยตีไทยดิตีตัดไปจำไทยอัตต์ปีความไทยกองแผ่ปีความปีปีมาตึกไทยเอาเบาสับเซลไทยคังปฏิสัสมาเยอะคือไตรไทยตับปีเกิดจากตับปีเกิดไทยเบียดจากนี้เจอเจริญ ใครดีอ่อนนะสำหรับพิธีก็อัตตะทองไทยดิจังคลองบรรทออีกยำกันมาสมเรียนการไอกระเพียบในระบายการนี้ยำกันมาผสมลึกบรรทิกได้ค่ะบางเมียนสมนมปอปีไปเชียบปรับไปเชียบปรับมาสมได้สำหรับไปโจไซได้สำหรับ
Bồn đồn lý hôn sáng tăng vì dân sầm phôn sầm phơi trai lô trai lẹ năm phì quan đập bầy. Về đến cư ở tay tắc áp thị ban cân áp thị ban khách ban tổ tu sầm lao vì bởi chế bồ rạt hai. Sầm bách có dôn trông tăng sầm lao một đài thả sầm áo y tầm lao ca sang sông. Bần tay mình đông chìm nhiên hai phần ấy có bán chị ai cái xa đứng có bạc tầng. Bạc tầng tư đầy dân chạp đám đầm lao ca. Cái này thì riêng đám thì chỉ ngươi Covid đập bổng bốn trong khai tập môi đập tí năm tí con đập bổng bốn. Còn miên xâm đông bó vì bởi chế bổ rạt làng vinh. Chẳng hãy bán chìa khai đi áp thị ba khăn áp thị ba khai đại tâm nguồn rõ tầm nát. Ai tâm chôn chuẩn gọt nâng dù hai và thiên khẩm bạc xa gọt gọt nâng lưu đài. Nâng lưu tha bởi chế bổ rạt xong đài. Hãy xâm nói đi có trang bán sắc xa rồi hai. Tại có trang bán kèm mình đang chìa mùa hạt ấy. Mình đang mùa hạt ấy. Hãy đi hai bán chìa ai tâm nguồn rõ tầm nát. Bán vì thị xa chìa mùa nâng áp thị ba rôn tập ốc. Nâng krom ca nghĩa có xa tay dự đạch tại chù. Chúng ta đại chú có bán dô prom lúc bán chùm riêng bọc nhóm chùm mùi nâng lúc chùm tiêu ông nhà ưng xí xôn thà thạ bụi ca rì áo thạ bị báo đòi thạ trâm thạ chiêm một liêm đà lá rạp thạ bị báo a chính sang sang bàn bàn tay xong ai xong vò ai cục mai lục dì lục ta mê ta dục dùl ai bị diêm tích sân bàn thế tục thạ bị ca ní xâm rạp triêm lẹ khả nạ. Cảnh lô chùm ngư ở Omicron này vì riêng đang thay tiếp. Chẳng cứ dân tốt xâm rắp tay chùm náy khai cổ vùng thông. Còn tay phải chìa bỏ rắp nơi thay xâm nông bò. Tụi tôi chẳng hãy bàn chìa lô của bàn bạc cô ca thà. Ta sắp ra sĩ chùm. Còn ông ai tâm lục chùm tiêu nhẹ mục nhẹ ca. Tam sở tháp băn. Rất sở phía rạc sở phía rịa thập bị bá. Còn đôi chìa vì say ai phải chùm nhẹ ọc nha ai chai to. Nhưng xâm nông bó rồi bác bị chế bổ rạch đại rửa tì. Khiếm chứ mới lượng tiêu ở nhà ưng xì xôn có bán chơi chùm nút một bó sắp thà tật tuôn dò bàn. Chân hai bán chìa nghiêm ngay đi. Ai thạ bì ca đại tật tuôn bán chìa bạc thâm. Tại vì chồng bán phùa ca chìa chùm hiên tì mùi hơi chùm mới lượng tiêu ở nhà ưng xì xôn. Rùm chùm mùi nâng áp bì ba rong khẹt cơ phong thống. Lại miền ảnh tâm an khến. Thôi ca chụp chung đầm bây rùm lịch nư. Nư xuyên ấy. Xuyên đầy dân trai sang sông. Nước cứ miền ảnh tình này vì tìm muối. Đầm bây đắp cạc xếp hoa chlong cắp. Ai miền lẹ khả nạ. Nghe xua là xâm rạp và chìa phổ rạp dân phụ tầm nờ. Cạn tầm thoi mau bê. Cạn tầm thoi tầm nay. Chầm nay lạc nền lạc. Tì bí cứ xâm rạp lâu bò rầm mây. Và nây thang lâu ở đây dân mẹ. Xuyên ở đây dân mẹ. Ở đây dân phòng. Nè tại bàn sang xuyên đi. Cứ sắp tầm biên bị say. Đầm bây bàn chlong phát. Nơi rương rai mà lọ. Bàn bà quật. Bà thò. Bà sang bàn cha tục ở dương. Hai ta chlong phát. Viên bây ảnh lồng tuồn. Viên bây ảnh lồng tuồn chẳng vì dương. Rò xin miên bán. Bài xa. Rịa thạp bị bàn. Bài xa cả nạp bạc chế chung cầm chìa. Chẳng thế rịa thạp bị bán. Cả nạp bạc chế chung cầm chìa. Xong xa nông co tha. Xong chui spiên đi ta ban tay ớt. Chlai prong prong kia thạp bàn. Chẳng hãy ban kia ăn sáng chút đấy. Hãy khuôn khiêm toàn nâng lụng tiêu ốc. Nhà ân xí xôn ruông cho mùi nâng. Bột bò sạch nâng khăn bật tế. Đó lục ta lục dây ó. Bà ó kia tay mới tiếp cho. Dân bàn tụi bà đàm. Có sáng xâm bư trái lục trái lẹ. Hãy khuôn khiêm toàn đi. Tạm bất đầm ôn xong thì dây phổ vọng tích thà. Ôi mà ai tâm lâm tùm. Ai tâm lâm tùm. Áp bị ba cả nạp bị ba khai. Có tha xong ôi. Chlong ôi khiếm mau chlong xung phiên. Xung phương viết xung phương prát. Tại sắp ở chân bàn sọ sàng xong. Khiếm xma nên viết prát nóng tu tu tớ kì thơ nơi một gàng. Nhưng ta bằng bạch chlong tế. Ngom khía. Trà trà tư. Xma nên chlong tất phẩm ta. Miền đăng kịch phơi chứ xì mong này ná. Bà phê chôn tất bán chuộc. Họ ăn phẩm bấy tư. Lúc ta cạc vai. Lúc có ai ở vát. Thà bà sân kìm miền tới miền tới prát. Hồ chênh tất vì ọt miền. Trọc sắp bắt hồ chôn cùng vùng. Chẳng thấy xong ọt phơ. Xong phơ miền. À xong phơ trai lô. Xong phơ trai nhẹ mùi tiết. Làm bấy tích tiết nó cứ nhẹ vì nó chôn. Khi chôn màu.
Chẳng dương tăng thì tìm quan đọc bấy dương mình nức xe màn thả nhạc bình dương kì chôn mà mên. Nhiên rung chạc xa hạng kìa, nhiên bẩn liên chôn khó, nhiên xuyên cắt bẩn lê, cắt bay xa mốc, lạc nâng lạc. Ở lần này cứ dương triêm, xâm lạch triêm, mà cả là tham xuyên chỉ tràn từ tiệt, nâng xâm phố xuyên, nâng phân môi chùm luôn. Lý hai cả ta xâm đẹp hiếp tay, nhằm và cả là khiêm có xong rùm lịch bẩn tích, ảm tì xâm mật để phá lên lưu tật đầy dương đi. Chẳng thạm ý ca đại khiêm ông phiêu nêu ban làm bố ní. Sở rộp tới dương ban học sập mùi mơn đô la xã rạc ảm rết. Nâng lôi riêng mập phê bà mùi liên riêng. Mập phê bà mùi liên riêng tại ban mô bì ách tâm lục trình tiêu chìa rạc bằng cây. Rạc đại thạm ý ca. Sở mạng chức rạc sập phía, sở mạng chức rạc sập phía, rạc sập phía nâng vi say ai bị chừng. Cầm hôn khắc. Cái bàn châu rùm co sang sầm cư hệ, trai lục trai lét. Bàn kỳ lưu sâu vô đồng viên thả sang phiên. Chót chất sầm cư tiết. Cái bàn cho lại tôm. Khlạc tay mở mơn đồ la. Khlạc vi mơn đồ la. Khlạc có đo tới pram mơn đồ la đài. Chẳng tê chẳng nuôn khai ní cư nghiêm đo tới chất sập bỏ mùi nẹ. Nhâm xong áp chia say chăm mân riêng rộp. Phần nghiêm ớt tê. Ai mà sân mấy chăm có bàn châu nư. Sầm cư trai lục trai lét. Bàn ta ớt thúc trang thần lành. Xong ôn rôn, xong thả ai bị thi. Mà cả là tham sang xong thì xong ai bàn sẽ cái đấy sọc đấy chẳng rơn. Đó là mê chiêng, côn chiêng, nâng đo thân lạc được nông. Khách, rập tạp bao khách. Mình trai để cho ca con cầm lăng vào nắp ở vốt dương tầng ô. Ở chiêng phát vi chừng ngư ca xa hai. Đại cầm công tay cầm riêng cầm hay bị phục lô. Cầm riêng cầm hay. Lên phở tên công bị chia dương hay dương cầm công. Rê giả thập bị bao, bàn triêm. Vì thiên là ca phải giúp. Và chiếc nơi chung ưu càng xa hai lít, tam dạy ca chạm vạ xăng. Chạm vạ xăng tăng vì tóc ti muối ti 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 bấy. Rồi hốt đọc đọc chung nuôi ti buồn tiệt. Ai tâm ngôn đọc thần nặng đồ bàn. Rịp rọc á hơi, ông phi lạc tập hơn. Nên ca chạm vạ xăng đi xong chung rịp. Chun lục dây lục ta bán triệp tha. Nhưng mình nơi xuyên tế tụ bây chiên viên ca lục bạc phải chôm. Nâng chung ưu Covid đọc phẩm bốn. Tại đây ảnh tháp hị ba nơi tại tầm la ca. Chúng lên ca nghiệp áp hiệu vọt, một nút phơi tất lưng. Đại dương cầm công tay, tầm lai ca. Còn thao bị dương tình bằng tích. Vì mình toan tam, sẽ ở đây trai ca nâng xùm nông bố đòi thà. Lập tập hiếp thạm ca rộng áo dương nhiên cầm rật. Lập hiếp thạm ca rộng áo dương nhiên cầm rật. Nếu chưa xong lớp, nâng cách ca nít đòi thà dương. Về vì đi dương trời thôi bị thi, bị chóc, và thăm xảy lá. Nhưng mình dì ấy chẳng thế. Phục mai, nghiêm minh sắp tại đăng lưu thằng ốc này hơi. Ai khu lúc châm toàn có châm bàn tao chẳng khai tay. Và màn thay vốn chứ mùi ai tâm ngôn ra thần ác. Chứ mùi ai tâm áp hị ba khai khô sát. Áp hị ba cái áp hị ba khai cổ phông chẳng. Bàn chuộc kia nơi có đọc. Nhân nơi tờ lấy sao chẳng. Làm bấy xong phỏ mai công kia. Và rồi mây sạch nghiệp lương, cái thật sạch nghiệp lương hay nâng lục ta chọc, nâng tin lục ta chọc nâng nghiên lục ta thay đặt xa lục ta khen mương, lục ta thở bóng tay còn nghiên thật ốc, nghiên lục ta đo thật bầm bầy hay bốc ta chọc một tiếp bầm buôn dương đầm bầy xong, xịt đầy sọc, xịt đầy chầm ran hay sao mánh khem lưu xoay riêng đầm bầy thương xa nệp bàn ảnh xăng và trả rạc hay khai đi mà khai cập bông thông dương. Chẳng dương khem sừng không chưa trẻ tha. Đói xa miên ca xa một kỳ thiếp, ai cực thiếp kỳ bộc mai. Chưa trẻ tha. Sphiên đi bất chế hai chế sừng tha bổ. Hai hai bất chế rừng mòm tiệt. Dạ, bất chế rừng mòm tiệt. Còn chẳng dương quên có sức tình niêm. Sức tình niêm sẵn tách. À kẹ, ẩm nói. Sphiên, ẩm nói sẵn tách. À kẹ mà ha xe ma. Và đây ta chú thần sáng. Nương sẵn tách. Cả tế bật bẩn ức bẩn rồi đi phần xài trả lý cư xâm lực hà ạc tần đi chẳng tế dương bục mai bàn tăng hay ẩm phi xong lịch thiếp ẩm phi phẩm phân mẹ khả ra tại dương nghiên ý xe rạc chôn dương tại viên phẩm phân mẹ khả ra viên xâm lạch cảnh bay xâm lạch chia xin xâm lạch hay xâm rinh xâm lạch phần xài lục bàn nôm bật tế chiếp dương rùi phát kỳ lập bọc bẩn lạch vui xa. Hãy chế bằng to bằng to mà tiết cả bật mong và còn tôi có thể bằng đất sẵn đặt đại châu xem bằng bánh chấp sẵn kìm tam dạng dụng ai chứ nè hay có bằng lực tức sau cực lành ổn xong được hiệp
miền sao mà tiếp hai bàn riêng miền càng nghĩ áp thì vọt xong ọ xa tổ một chút hai cái dương ọ xa tổ đây nói thà ai lấy đi xung cách lô cùng phung tay nơi và thích của đi lý nghĩ đi quạt trời thật lọc và quýnh luôn trong to quạt trời từ từ tuôn quạt thật lọc vì và thích của đi đây quạt thôi cách ca chỉ trơn làm bấy quần rừng sọc xa mẹ thiếp nơi không à diễn có đốt trên nơi lưu bị phục lộ hãy không nốt lục tay ban tổ tuôn tiên rồng quan xong để tiếp xung hạn vì môn lịch thị xong để tiếp xung hạn rồi bọc và tay của rê kháng thủ bố ca vị thai tỷ tập bí xong mạnh nít nâng kỳ krong sẽ ủn hãy dương cập ban thôi ca ọ ọ xa tô tam rồi dẹt lịch khách tam rồi dẹt xa đài tu ông rồi bọc xong mạch đại châu sai đàn nông bọc nâng sắp xong để tiếp nâng rẽ xa sắp xong để tiếp đầm bây chui đang bị chia bỏ rạc dương chui đang bị chia bỏ rạc nâng nông tập ở tết cỡ đôi chỉ bị phục lộ bị sách cứ bánh hạ bánh chia ta mới dễ cá chạm vạ xăng chừng ngư Covid đập vào buồn này lý nhiên tại phần nâng tế ai ca tạm năm khá chừng núi ca khi tìm ở khi em đang tên của mùi cái khi em vẫn lợi cái khi em ai cực tiếp nâng mà tết hãy tâm quân rạc thần ạ hãy xong thêm thì buồn xong phần năm tại mùi đi cứ xong ai mê chiên, câu chiên, sang một kỳ kia, khẩn khóng thả bị ca miên hời, ọc miên rương thả ọc miên đi chẳng kế ta là quần lương hay ọc mòm tiền rồi nên chỉ kê chú hát trong hôn nhớ hả ta khai bàn chơi rừng chẳng kế ta là thơ ở rừng mòm ọc kê chú hát nước lưng rọc rơi trăm to tại tiền xâm rạp dương, xâm rạp con trai dương cha xâm rạp hai dương không trai thích có kẻ có rắc dương chắc tất chắc đây dương thua vây cả đời hai trấn xong phô chi vì phở ông đẹp kỳ sưu ca tại dương khiêm co sang sử phư thế sử phư ca co sang phê đến chiêm chiêm một liên là lá mình nức sman thạ nghiên lùi tới con chơi tới tận tạp tạp bàn đá chân đẹp đại châu luôn co sang sử phư nó kỳ sợ đẹp thông cục liếm sợ nè rô xì miền bàn lời kìa nhưng chân xuyên đi vật chờ kỳ nâng bàn châu căn thị tra ơn thanh tiệt vật chờ nâng hơi nông tên chăm pi quan mà phải bay việc chăm crom chăm mà pi quan mà phải bay cha sầm khay nơi ở nó ở trên này hay ở trên đó lên con tiết lên lên hai ở trên đi lên ó sầm khay một thằng ở xa ở vùng ông trần để sang cây chuông đấy và sầm ở cuối nhà chúng con chúng con ở tâm được tình yêu lục lục xây sập ra sẽ chôn cái ó để bán chung luôn thả bị ca để cây trang cây bị cướp từ ti bị xây ở ba con chém lại ở ba sĩ ca sọc im bán trên tầng nào và bực bênh được bán chui khang và bột sát sá chui khang như sừng cung chá ra hay cực cung thông dưỡng có bán chui tam dạ và đây chỉ con mê con khai đá còn là chẳng bán chi châu ruông thảo bị ca bực bênh tiết trăm con châu mán có trăm con đô la xâm ai con sọc cái thịt là o chụp kê hay mạng con dưỡng là o con cầm lăng phải lắp ở bột khai cực cung thông dưỡng đẹp mau phi nông pin có xong phải sập sập bay sập sập vào sự chân đại chôn thảm bị ca tam là dẹt nhom tam dẹt lục tiêu ở nhà ân si sơn tam dẹt ai tam buôn ra tận nát và xong phải cây ban sẽ cây sập lên chầm ra chiên hot vì chầm ư ca sợ hai tiền lai và thua vây vây xong phải ban sầm ra cốt mai tận óc và xong phải sập tập tiếp là o tay còn click kẹt mắt bay trong bay cà phê chà chà xong áo quân chà áo quân